Maya pa oras kabalen. Kayan taming mabilog ang pwersa ni GNN TV 44, pagyela rin makapanahon at lokal istoryang dapat yung abalo, kapamilataning garantisado, kompleto ang pambalansing informasyon. O rin po rin balitang may kalap ngayon Biyernes, October 24, 2025. Yako po ibening ginto at iti ing News Force, Pampanga. Kaya katang pakibaluan ng update kay Metro Manila Subway Project, king reporting. Sinimula na ng Department of Transportation o DOTR ngayong Miyerkules ang demolisyon at pagbabakod sa Metro Walk property na magiging lokasyon ng itatayong Ortigas Station ng Metro Manila Subway Project. Ayon kay Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez, ang Metro Walk property ay mahalagang bahagi ng proyekto at matagal nang inaasahang masimulan. Kasabay nito, sinabi ni Lopez na 82% na ng right-of-way ng buong proyekto ang nakuha na ng DOTR at target nilang umabot sa 95% bago matapos ang taon. Pinangunahan ni DOTR Assistant Secretary for Right-of-Way and Site Acquisition IC Calaguas ang demolition at fencing sa Metro Walk site kasama sina dating Ilocos Sur Governor Luis Chavez Singson at ako, Ilocano ako Party List Representative Richelle Singson Michael. Ayon kay Singson, buo ang suporta ng kanilang pamilya sa proyekto ng pamahalaan. Ang Metro Walk ay pag-aari ng Blem Commercial of the Philippines ng pamilya Singson na may kabuuang sukat na 8 ektarya. Mula rito, 12,752 metro kwadrado ang gagamitin para sa subway station. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Kaya katayang silipan ng amphitheater ng Mabalacat City College o MCC, DAP-DAP, king report ini. Preparado ne para king pamangamit dareng estudyante ing bayong buklata amphitheater ning Mabalacat City College o MCC DAP-DAP Campus. Inga manuang pasilidad magsilbi ang lugar para kareng classic ing physical education o PE, kareng aktibidad dareng estudyante, performances, pamitipon at aliwapang programa akapag nasang pasiknangan ing creativity, pamisaup-saup ating holistic development dareng magaral ning MCC. Agpangkang MCC President Dr. Sunny De Guzman, makasadyayang gawan ng formal na inaugurasyon ng amphitheater king malagwang panahon king pamanimuna dareng opisyal ng kolehiyo. Ing proyekto, mipal tutuya king saup at suporta ng Mayor Jel Daquino at Vice Mayor Marcos Jun Castro kaya duwangan i-President Ernesto Gorospe ning D Heights. Para king masali sa pamangamit ning pasilidad, malyari lang makipag-ugnayan reng mestra at reng estudyante king manibala ning amphitheater. King pamamuklat ning bayong amphitheater patunayan ning MCC DAP-DAP Campus ing balaos na niting dedikasyon king pamangawang makabayong espasyo para king kapakinabangnan dareng estudyante. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Kaya paganakan ng Department of Migrant Workers o DMW na rin mong aplikante ang dapat magproseso king karelang overseas job application ay ni-report ng Patricia Mamangon. Pasibayang may paganakain Department of Migrant Workers o DMW na ren mong mismong aplikante ring dapat ang magproseso king karelang overseas job application lalam ning direct hiring scheme. Ing proseso ning direct hiring dapat mong gawan pilatan ning aplikante at ning potential employer at gagawan iti online kapamilatan ning DMW e-registration account. Dinik-dik ning ahensya na matigi kapag bawal ing pamakkilam dareng fixer, ahente o individual konektado kareng foreigner employer kin pa magproseso ning application. Lalam ning Department Circular Number 01-2023, amanwa na direct hire ustong ing dalapagobra, direct tayang kukwanan ning employer bang makapagobra king aliwang bansa, kabilang reng at king international organizations, diplomatic corps at reng manikwang obra na alang saup ning recruitment agency. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Atin pa mga paling balita, king pa magbalik ng News Force Pampanga.
Jenny pa rin balitang dapat tamong tutukan. Matagumpeng live selling ing megawa para king pamagpaulo para king 6 years old ay pasyenteng ni brain tumor ay ni-report. May katipon kabilugan na 100,600 pesos ing pakyawan na 10-10 live selling for a cause. Apeni muna ng DOTR Assistant Secretary IC Calaguas at Pampanga 1st District Chief Political Officer Reyna Manuel para king ana mabanwang pasyenteng ating brain tumor ay Abraham Mamangon. Genapan niyang live selling king official Facebook page Mahal na Reyna inyang October 10, 2025 nung nukarin bidala ring pre-loved at brand new items a personal donasyon dari Calaguas at Manuel. Maabot king 57,600 ing penakitan king pamamisalik kabang 43,000 naman ing atipon iba't kareng donasyon kabilang na in 20,000, 10,000 at 3,000 pesos iba't kareng atlong anonymous donors at 10,000 pesos iba't kang 1st District Representative Carmelo Pogi Lazatin Jr. Megdagdag saya mo naman king event rang raffle prizes kalupan ning microwave oven, iba't kang Congressman Lazatin, Ase Calaguas, Audrey Bags at Beauty Derm Products, iba't kang Ray Anicochetan at cash prizes, iba't kang Manuel. Sinuportaya rin ning IBAC Woodcrafts ng Julio Joey Pamintuan at designer Frederick Policarpio apareong meg-donate kareng produkto para makapisali nung nukarin ganaganang penakitan diretso king pamanulo ng Abraham. Ing inisyatibong iti, balaw siyang fundraising efforts dari Calaguas at Manuel. Dati nang sasaup kareng anak ka ating hydrocephalus at balaos ring susuporta kareng advokasya karas kareng animals at edukasyon. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Katamong pakibaluan ng bilining panahon king lalawigan, ilog ng 24 oras. Atlong weather disturbance ing mamapekto king bansa ing ITCZ o Intertropical Convergence Zone ang magpauron king southern part ng Visayas at king Maragala part ng Mindanao. Ing kadwaya pining easterlies o mapalinganya naman ibatan king dagat Pasipiko at ing katlo ing shear line ini naman ing pamisalubo ng mapali at burim ng angin ang mag-isang ka naman para maging mauran king northern Luzon. Samantala yung babante na low pressure area ang dating Salome, Marayune at halanang epekto king bansa. Kabalen maging partika king pamagbalita king News Force Pampanga na anumang kaganapan, isyo, reklamo king kayo lugal, malyari mong ikwento isumbong kapamilatan na rin numero mayakit king kayo screen. Malyari mo namang mag-post king kaming Facebook account. Umpisan ta na lang agkat reng barkada, siping bali at maging reng kaklasi at kompleto niya ang grupo bang magkaroling at siguraduhan mo namang kompleto na rin gitara, hamburin at aliwa pang instrumentos uling 62 days na mo bayo datang yung Pasko. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44 ingadilan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo ka rin sa Blang Kapampangan. Ailben nyo lang ng Biyernes may kalapay istorya kitiking probinsya. Yako po Ginto at ini ing News Force Pampanga. Balitang tutu, king Balen, susunod.